Ni sa bula vinaka tale na turaga, na marama, cauravou, na gone yalewa, ka vaka kina vei kemuni na lalai ni vakarorogo tiko mai ena noda lotu masumasu ena bogi vinaka nikua. Au kidavaki kemuni ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena yakavi vinaka nikua ena vuku na noda italatala qase. Kau vakavinavinakataki kemuni tiko ena yalo ni noda veitokonitaka tiko na veimasulaki, a noda masumasu tiko vakavuvale ena gauna eda lako curuma tiko oqo. Au gadreva meu tekivutaka tiko mada ga na noqu veiwasei ena yakavi vinaka nikua. Ia meu cabora rawa tiko mada ga e dua na masu vei keda se bera ni da na veiwasei tiko vakalekaleka ena yakavi bogi vinaka nikua. Au kerea meda cuva sobu mada na masu. Da masu mada. Turaga, keimami tacake tale vei kemuni ena yakavi vinaka nikua. Keimami vakavinavinaka vakalevu Turaga ni keimami kila ni keimami qarava tiko dua na Kalou e bula, Kalou dina, Kalou kaukauwa, Kalou ko ni sa tiko vata kei keimami na nomuni tamata na veiveigauna kece ga. Vinaka vakalevu Turaga na macawa vinaka oqo. Au vakabauta ni sa mai kava tiko ni macawa ni sereki, karua tiko ni macawa ni lockdown tiko o Suva. Sega tiko na veitosoyaki, keimami tiko tiko ga ena neimami dui veivale ena veitavi e qaravi tiko. Keimami vakavinavinaka Turaga ni rawa ni dua na gauna talei oqo, rawa tale ni keimami veirogoci domo ena yakavi bogi vinaka nikua. Turaga, au sa cabora vei kemuni na gauna talei oqo, e neimami na rogoca tiko na vosa ni Kalou vakalekaleka, ni se bera ni keimami na goleva yani na Kalou ena veimasulaki ena neimami lotu masumasu ena yakavi bogi vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara Turaga na veika kece ko ni na vakayacora. Keimami sa cabora vei kemuni na gauna talei oqo. Keimami masu, keimami vakavinavinaka, sega na yaca tani, ena yaca ga ni Luvemuni o Jisu, neimami isoro ka iVakabula e dina e duadua ga. Amen. Au vakavinavinaka vakalevu ena yakavi bogi vinaka nikua. Ia ni lesi tale tiko mai vei au, ia meu wasea tiko ga e dua na dina lekaleka vei keda ni se bera ni da na goleva noda masumasu ena bogi vinaka oqo. Au tokaruataka tale mada ga ia na noqu vakavinavinaka tiko vei keda vakaisoqosoqo lotu me vaka na kerekere ni noda italatala qase. Ia meda tomana tale tiko noda masumasu, a sega ni cavuka vakaisoqosoqo lotu. Ia me na 6 na mataka kei na 6 na yakavi. E sa biu tiko ena noda page ni valenilotu ia na veiaua meda masu tiko kina vakavuvale. Kau taura na gauna vinaka oqo meu vakavinavinakataki keda ni da na tomana tale tiko ena siga tolu oqo, sa cava na siga nikua, na siga ni mataka kei na siga Lotulevu. Eda na tomana tale tiko kina na masu sega ni cavuka oqo. Sa da vakavinavinakataki tiko vakaisoqosoqo lotu na veimasulaki tiko ka na caka tiko na veiwasei vei keda na vei 7 na kaloko me rawa tu ga ni vakaqa vei keda ena lockdown period da lako curuma tiko oqo. Na yakavi vinaka nikua au gadreva meu na bolei keda tiko ga na dina oqo. Au kila ni se baci dua tale na bogi ni masumasu eda mai dabe tiko kina vakavuvale meda rogoca na vosa ni Kalou se bera ni da na goleva na noda masumasu vakaisoqosoqo lotu. Eda sa masu tiko mai vakaisoqosoqo lotu ia vakavuvale. Ia gauna oqo eda sa na mai dabe taucoko kina vakaisoqosoqo lotu ena 7 meda veimasulaki vakaisoqosoqo lotu taucoko. Kau kila ni so e sa na baci taro tiko, e se baci caka tale na masu, se da baci lotu masumasu tale. Na wekaqu, kevaka e dua na ka au vinakata meu tukuna vei keda ia, na gauna vaka oqo sa gadrevi ga kina meda qarava tiko ga na Kalou, meda masu tiko, meda vakasaqara matua tiko ga na Kalou ena veigauna. Gauna vinaka vei keda vakavuvale, vakayadudua, meda lesuva mada ga na noda dui cabocabo ni soro, meda masuta tiko ga na Kalou. Ena yakavi vinaka nikua au na gadreva meu na dabe tiko na ulutaga oya. Ia na noda lesuva tiko na noda icabocabo ni soro, na kena bibi vei keda na noda lesuva se na noda vakavinakataka na noda icabocabo ni soro. Ena yakavi vinaka nikua au gadreva meda na raica mada ga na noda lesoni. ena yakavi bogi vinaka nikua. Ia na noda lesoni e kune tiko ga mai na iMatai ni Tui, na kena wase 18, tikina ga e 30 kei na 39. Da kila vinaka na italanoa e tiko ena iMatai ni Tui, na kena wase 18, na italanoa ni vavalakalakalou e a mai cakava na parofita o Ilaija vata kei ira na parofita ni Peali kei na tui o Eapi. Eda raica na italanoa ya ni solia vei ira na galala o Ilaija me ra masuta na nodra kalou o Peali, me ra vakacabo isoro i liu, me ra cakava na ka era vinakata me ra cakava. Ia da qai kila na italanoa ya ni levu na nodra tagi, nodra masu, e sega ni rogo mai na kalou o Peali vei ira ena siga oya. Ia au vinakata meu na dabe tiko ga ena tikina ga e 30 ena yakavi vinaka nikua. Meu wilika mada ga vei keda na tikina e 30. E vaqo vei keda na vosa ni Kalou. Ena iMatai ni Tui 18, tikina e 30, e vaqo na vosa ni Kalou. A sa kaya vei ira kece ga na tamata ko Ilaija, ni toro mai vei au. A ra sa toro vua ko ira na tamata kece ga. A sa vakavinakataka ko koya na icabocabo ni soro, ka sa talaraki sobu. Ena yakavi vinaka nikua, na gadreva meu na vosa tiko ena ulutaga oya, na noda lesuva tiko, ia na noda icabocabo ni soro. Na kena bibi vei iko ena gauna eda mai donuya tiko oqo, mo da lesuva na noda icabocabo ni soro. So na gauna eda dau vakataroga se na cava sara mada na icabocabo ni soro e cavuti tiko ena veiveigauna vei keda na isoqosoqo lotu. Au vinakata meu vakananumi keda tale ga. Ia na nomu lesuva na nomu icabocabo ni soro. Matai, na icabocabo ni soro e iyaloyalo ni noda veiwekani kei na Kalou. Na icabocabo ni soro e vakatakila na noda veiwekani kei na Kalou. Na cabocabo ni soro sega wale ga ya, e vakatakila tale ga na iyaloyalo ni noda veitokani kei na Kalou. Okay, matai na veiwekani, our relationship. Okay, na kena ikarua na bula ni veitokani, our fellowship with God. Okay, kei na kena ikatolu, koya e umani ira kece tiko oya na noda bula ni masu kei na wilika na vosa ni Kalou. Na veiwekani kei na veitokani, rogoca veiwekani, ena vakatakilai ga ya na kena vinaka tiko mai na nomu bula ni wilika tiko na vosa ni Kalou kei na nomu masuta tiko na vosa ni Kalou. Au dau cavuta vei iratou na noqu gone yalewa e vale. Au dau tukuna vei iratou ena veisiga ni ratou dau vakarau lai vuli, so na gauna au dau tukuna vei iratou ni o kemudou oqo na katubaleka ni loma ni vuvale oqo. Na ka era via kila na tamata me baleta na vuvale oqo, era na raica ga na nomudou bula. O kemudou na kena ikatubaleka. Era na raica ga nomudou bula, sa ra na rawa ni kila o ira na mataqali vakavuvuli vakacava e qai tiko yani vale, na bula vakacava e vakatakilai tiko mai vale, na veivosaki vakacava e dau lako tiko mai vale. Au kaya tiko vei iratou, kevaka dou dau vosavosa ca, ena lai kilai tiko ena vanua dou lako kina, i vale caka tiko kina na vosavosa ca. Ni dou na lai butako, ena vakatakilai tiko ni loma ni vale oqo e caka vakatavulici kina na butako. Na ivalavala ga ni bula e bulataki tiko i vale ena lai vakatakila o ira na luvena. Ka vaka tale ga kina na noda icabocabo ni soro. Veiwekani, na nomu icabocabo ni soro ena vakatakila na nomu bula. Na nomu veiwekani kei na Kalou ena vakatakilai na ivalavala ni nomu veiwekani vata kei ira na veiwekani, na wekamu. Ena nomu bula ni veiwekani mada ga taumada e vale, vei ira na nomu neighbors, vei ira na vanua iko vakaitikotiko kina, vei ira na wekamu mai na koro, vei ira na veiwekani. Ena vakatakila na vinaka kei na talei ni nomu icabocabo ni soro. Ia, na ivalavala ni bula o na bulataka tiko. Kevaka sa sega tiko ga na wili Vola Tabu, ke sa sega tiko na bula ni masu, ena vakatakilai mai so na ivalavala ni bula noda bula. Ena vakatakila ni sa sega tiko na bula ni veiwekani oya. Sa leqa tiko na icabocabo ni soro. Eda dodonu meda vakacabo isoro tiko kina. noda bula ni qarava, wilika, noda masu tiko vua na Kalou ena veigauna. Ena yakavi vinaka gona nikua, au gadreva meu lesuva mada ga na noda lesoni, ka meu wasea mada ga e dua na dina mai na lesoni ya vei keda ena yakavi bogi vinaka nikua. E tukuna vaqo vei keda na vosa ni Kalou. Okay? A sa vakavinakataka ko koya na icabocabo ni soro i Jiova, ka sa talaraki sobu. Ia e cavuta tiko vei keda na tikina e 30. A sa vakavinakataka ko koya na icabocabo ni soro i Jiova, ka sa talaraki sobu tu. E vica na dina eda rawa ni raica tiko i ke. Matai, na kena vakayagataki na vosa oqo me vakavinakataki. Okay, dua na vosa eda rawa ni tukuna ni vosa bibi ena tikina oqo, na kena vakavinakataki na icabocabo ni soro. Na nomu lesuva na nomu icabocabo ni soro, oqo e vica na ka rawa ni o cakava. Okay, kevaka sa kila tiko nomu bula ni sa sega tiko ni vakatakilai kina na bula ni veiwekani kei na Kalou, na bula ni veitokani kei na Kalou, na bula ni sa sega tiko na wilika na vosa ni Kalou, na masu. Okay? Oqo e dua na ka rawa ni o cakava mo lesuva kina na nomu icabocabo ni soro. Matai, mo vakavinakataka na nomu icabocabo ni soro. Okay? Tukuna tiko vaqo na vosa ni Kalou, na vosa oqo me vakavinakataki, vosa bibi ena tikina oqo. Ni da wilika na iVola Tabu vakavalagi, tukuni vaqo, he repaired the altar of the Lord. Na vosa vakavalagi e vakayagataki ke na repaired, na kena vakavinakataki. Na vosa oqo na vakavinakataki e vakatakila tiko e dua na ka ka e vinaka taumada, ia sa rusa toka me vakavinakataki. Okay? E sa talaraki tu, ia me sa vakavinakataki. Na ka e cavuta tiko ke na vosa ni Kalou, e sa na cabocabo ni soro era dau raica tiko na Isireli. Okay? A dua na gauna e a vinaka tu. E a se vinaka, a se dau caka tu kina na vakacabo isoro, a se dau qaravi tu kina na Kalou. Ia na gauna era e mai volai tu kina na lesoni oqo, na gauna me yaco tu kina na wase 18 ni Matai ni Tui, na cabocabo ni soro ya sa vakarusai tu. Ka idusidusi tale ga ka ra da ilova tale ga kina na noda bula. So vei keda sa qaravi Kalou vinaka tu mai na dua na gauna balavu. Ia na siga nikua, ena draki eda lako curuma tiko qo, e gauna vinaka meda rai lesuva mada ga na noda bula. Talevi iko mada. Dua na gauna iko a qarava kina vakavinaka na Kalou. Okay, your first love, nomu ciciva, nomu karamacataka nomu via gunu mai na dina ni vosa ni Kalou, nomu dau ciciva na masumasu, nomu dau masuta na Kalou ena veimataka kece ga. Ia nikua, o iko ga o kilai iko. O kila tale ga na nomu vuvale. Kevaka iko kila ni sa mai leqa tiko na bula ni veitokani oya, ena daumaka na wekaqu. E tukuna vaqo na vosa ni Kalou, mo vakavinakataka. You need to repair it. Okay? Na ka sa rusa taumada me vakavinakataki. Sega wale ga ya, na ka sa talaraki tu. Na italanoa oqo, e sa talaraki tu na icabocabo ni soro ya. O ira na bete i Peali era mai cakava tale e dua. Sa sese na vanua ya, sa dau mai caka tu kina na vakacabo isoro. Sa dua tale na icabocabo ni soro sa cabo tiko vei Peali. Baleta na nona tui tiko o Eapi. O Jesipeli e introduce taka vei Eapi na veikalou tani, na veikalou matakau, dua kina o Peali oqo. Ena gauna beka oqo era sa qaravi kalou tani tiko kina. Na Isireli sa ra qaravi Peali, na icabocabo ni soro oqo sa ra, ka ra sa talaraka tu na icabocabo ni soro ka dau vakayagataki tu ena qaravi kalou mai vei ira na qase. Okay, me vakaraitaka ga i ke o Ilaija na kena sa mai vakavinakataki na icabocabo ni soro oqo, na ya me lesuvi na ivalavala ni nodra qarava na Kalou. Na mai vakavinakataka o koya na icabocabo ni soro oqo me vakatakila ga o koya ni kena lesuvi na ivalavala ni nona qaravi na Kalou. Rai tu ga o ira na Isireli, sa goleva o koya na icabocabo ni soro sa talaraki tu. Koya e tukuni tiko vaqo na vosa ni Kalou, sa talaraki sobu. Qai vakavinakataka o koya na icabocabo ni soro ya. Me vakatakila vei ira na Isireli, au sega ni mai cakava tale eke e dua na ka vou. Sega tale ni dua tale na kalou tani au mai vinakata meu introduce taka vei kemuni. Sega, au vinakata ga meu tukuna vei kemuni ni qo ga na icabocabo ni soro ni Kalou ko Jiova eda dau qarava tu mai o ira na noda qase. Kau vinakata meu mai tukuna tale vei keda meda lesuva tale mada, meda mai qarava na Kalou oqo. Veiwekani, sa ka bibi kina vei keda vakavuvale ena gauna da lockdown tiko kina oqo. Ke dua na ka eda cakava tiko vakavuvale, ia meda lesuva tiko mada ga na noda icabocabo ni soro, meda vakavinakataka na noda icabocabo ni soro. Praise the Lord. Vakavinakataka na nomu icabocabo ni soro. Sega wale ga ya, na karua ni ka au ni cavuta tiko na kena vakavinakataki. E tolu na ka eda vakavinakataka. Na itolu na icabocabo ni soro. Matai, sai koya, kei na nomu icabocabo ni soro o iko vata kei au. Your personal altar of devotion. Nodaru dui icabocabo ni soro sara ga, se o keda yadudua na tamata. Na gauna ni da tiko oqo, ni da tiko ga e vale, gauna vinaka mo vakavinakataka kina na nomu personal altar, nomu bula ni veitokani, veiwekani sara ga o iko kei na Kalou. Au vakananuma na ka e tukuna vei keda na vosa ni Kalou ena Marika na kena wase e 1, tikina e 35. E vaqo na vosa ni Kalou. Ia ni sa mataka caca, sa cavutu ko koya, a sa lako ki tautuba, ka lako ki na dua na yasana lala, ka masu kina. Na nomu icabocabo ni soro o iko. Your personal altar of devotion. Okay? Ke dua na ka me daru vakavinakataka tiko na gauna daru lako curuma tiko oqo, me daru vakavinakataka na nodaru bula ni vakacabo isoro. O iko, o yau, na vanua ni noda dau, na bula ni noda masuta o keda sara ga vakayadudua na Kalou. Okay? Sega wale ga ya. Na icabocabo ni soro vakavuvale. Noda vakavinakataka o keda. Ya na noda icabocabo ni soro vakavuvale, the family altar. Dina ni ko sa vinaka tiko na nomu icabocabo ni soro, sa o vakavinakataka. Ya, nanuma tiko na vuvale. Kau vakabauta ni da dabe tiko oqo vakavuvale, au vakavinavinakataka ni tauri na gauna me da mai dabe vakavuvale, me da mai masuta tiko na Kalou. Okay? Sa da masu tiko mai vakavuvale, da mai dabe tiko oqo vakaisoqosoqo lotu. Okay? Na kena ikatolu sa i koya na noda icabocabo ni soro vakasoqosoqo lotu, our corporate altar. Dina ni da sega ni sota tiko mai Raiwai, me da mai qarava na Kalou, me da ciciva na icabocabo ni soro, the altar. Ia, o iko vata kei au, kedaru na isoqosoqo lotu. Ni o dabe tiko mai qori o iko, ena loma ni nomu vuvale, ena sitting room beka dou dabe tiko, rogoca, o kemudou sara ga sa isoqosoqo lotu. Na noda vakavinakataka na noda icabocabo ni soro, e taura sara ga na bula yadudua, individual, your personal altar mo vakavinakataka. Ni o lesuva na nomu icabocabo ni soro, o iko mo vakavinakataka na nomu icabocabo ni soro mada ga. O iko personally, nomu veiwekani kei na Kalou. Cabocabo ni soro vakavuvale. Okay, tukuna vaqo o Josua. Ena Josua na kena wase e 24, tikina e 15. Ia ko i au kei na noqu vuvale, keitou na qarava na Kalou. We will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. De a dua na digidigi ni dua na tama ni gone, dua na iliuliu ni dua na vuvale, me ratou qarava na Kalou. Vakacavi iko liuliu ni vuvale ena yakavi vinaka nikua? Liutaka tiko beka na vuvale oqori kei na bula ni masuta, ni wilika, ni qarava tiko na Kalou? Okay, vei keda vakaisoqosoqo, au vakavinavinaka vua na noda italatala qase ni tiko na nanuma me da mai masumasu tale tiko na loma ni macawa oqo. Okay, vukei keda tiko. Meda lako tiko ga vakatitobu ena vosa ni Kalou. Ke dua na ka e gadrevi tiko na gauna oqo, da sotava tiko oqo, na gauna leqaleqa oqo, ya na noda vakadeitaki tiko ga o keda ena dina ni vosa ni Kalou. Na kena iotioti meu tinia kina na noda veiwasei ena yakavi vinaka nikua. Kei, na cava meu cakava? Kei, na cava meu cakava o yau meu rawa ni vakavinakataka kina na noqu icabocabo ni soro? Kei, me vaka ga sa volai tiko oqori. Matai, lesuva na vosa ni Kalou. Kei, lesuva na vosa ni Kalou. Tukuna vaqo vei keda, meu wilika mada vei keda na karua ni Timoci, na kena wase e 3, tikina e 16, tikina kilai levu vei keda. Kei, na noda lesuva na vosa ni Kalou. Nomu vakavinakataka nomu icabocabo ni soro, mo lesuva mada ga na vosa ni, baleta na vosa ni Kalou e yaga vakalevu vei kedaru. Kei, tukuna vaqo na vosa ni Kalou. Sa i koya na Kalou sa vakavuna na iVola Tabu kece ga, a sa yaga oqo me ivakavuvuli. Kei, e yaga na vosa ni Kalou me ivakavuvuli. Koya e yaga kina vei kedaru ni daru vakavinakataka na nodaru icabocabo ni soro, me daru lesuva na vosa ni Kalou. Na vosa ni Kalou e tukuna vaqo o koya, e yaga oqo me ivakavuvuli. It's useful for teaching, for doctrine. E vakatavulica sara ga vei iko na ivalavala ni bula o dodonu mo bula tiko kina. Matai ya, koya e vakavulici iko. Kena ikarua qai tukuna vaqo na vosa ni Kalou, me vunauca na ca. Na gauna o sa kila kina na ivalavala ni bula dodonu mo bulataka mai na veivakavulici sa caka vei iko. Ena gauna o iko sega ni muria kina na ivalavala ni bula ya, sa tekivu me qai vakababa na iqaiqai qori, sa tekivu mo yawa kina. Sa gauna sa tekivu vakila kina ni sa o yawa mai na vosa ni Kalou tale ga, o koya cava? E cudruvi iko. Tukuna vaqo na vosa ni Kalou. Okay? A sa yaga me ivakavuvuli, me vunauca, rebuke, reprove. Na vosa oqo na rebuke, me dua e vaka e kailavaki iko yani. Wai! E cala tiko qori. Na vosa ni Kalou na wekaqu e cakava vei iko ya. Emeni. Vakatavulici iko. Sega wale ga ya. E tukuna vaqo na vosa ni Kalou. Ke e yaga vei iko me cava? Me vunauci iko. Vunauca na ca. Na gauna sa qai kina, sa sega ni muria tiko na loma ni Kalou, na vosa ni Kalou ena vunauci iko. Sega wale ga ya. Qai tukuna vaqo. Ke me ia kina na veivakadodonutaki. Na gauna sa vunauci iko kina na vosa ni Kalou ni o qai tiko sa o qai tiko vakababa, sa cala tiko na ilakolako, sa yawa tiko mai na nomu bula ni veiwekani vata kei na Kalou. Na vosa ni Kalou sa qai cakava tale oqo, sa qai vakadodonutaki iko tale. Ke vakatavulici iko mo lako kina, na gauna o qai kina, o yawa mai kina na vosa ni Kalou, o koya e vakadodonutaki iko tale. Kauti iko lesu tale mai. Vunauci iko mada e liu, sa vunauci iko oti ni o cala, qai vakadodonutaki iko tale mai. Ya na vosa ni Kalou. Sega wale ga ya, qai tukuna vaqo na vosa ni Kalou. Me ia kina na vakatavuvuli e ka dodonu. Vakavulici iko tale na vosa ni Kalou. Ei, qo na ivalavala ni bula ga dodonu mo lako tiko kina. Okay? Me yaco kina na tamata ni Kalou me vakarau tu, ni sa vakarautaki ki na ivalavala vinaka kece ga. To equip us. Na vosa tale ga ni Kalou ena qai vakarautaki iko. Vakarautaki iko ki na veiqaravi, ki na bula e vakalou. Na bula o dodonu mo bulataka, na vosa ga ni Kalou ena vakalesui iko mai kina. Koya na wekaqu sa bibi kina vei kedaru me daru lesuva na vosa ni Kalou. Sega wale ga e tukuna tale ga vaqo na ka e dodonu me daru cakava ya, me daru torova na Kalou. Tukuna vaqo na vosa ni Kalou da lesoni kina na mataka ni, na yakavi nikua. E tukuna vaqo na vosa ni Kalou. Ni se bera ni vakavinakataka koya na icabocabo ni soro, qai kacivi ira na Isireli. Ni toro mai, ni toro mai. A ra sa qai toro kece yani na tamata. Na wekaqu, na bula ni sega ni vinaka na icabocabo ni soro, ena vakatakila tiko ni iko sa yawa tiko mai vua na Kalou. Au vakavinavinaka ni soli tiko qo na gauna vei keda me da vakananumi tale na vosa ni Kalou, o iko mo torova tiko ga na Kalou. Da mai vakalesoni tiko, ulutagataki tiko na vula sa oti na noda torova tiko na iserau ni Kalou, na ivalavala ni bula ni dodonu e dua me torova na Kalou. O cei me na cabe cake ki na ulunivanua e tabu, o cei me na vakaitikotiko ena vale ni Kalou? Okay, tukuna na vosa ni Kalou. He whose walk is blameless, he who does righteous. Na ka e tukuna tiko na vosa ni Kalou. Koya sa vosataka na dina mai na yalona. Ya na tamata e dodonu me kune tiko na iserau ni Kalou. Ena rawa ga ya, okay, o iko mo torova tiko yani na iserau ni Kalou. Torova tiko yani. Bula tiko i kea. Ena yakavi nikua mo bula tiko, torova tiko na icabocabo ni soro. Ena yakavi vinaka nikua. Kena iotioti e tukuna tiko vaqo. Okay, na ulunivuvale me digitaka, me vakavinakataka na icabocabo ni soro ni vuvale. Okay? Na kena vakavinakataki na icabocabo ni soro ni vuvale, me vaka ni da dabe tiko qo vakavuvale. Rogoca, me digidigi sara ga o ulunivuvale. Emeni. Tama, se iko beka na tina, sa o taura tiko na itutu vakatama vakatina ena loma ni nomu vuvale. Rogoca, o iko sara ga na ulunivuvale me digidigi, me vakavinakataka na icabocabo ni soro. Vei keda vakaisoqosoqo lotu ena bogi nikua, ni da vakarau goleva na Kalou ena masu. Au vakabauta na dina oya me vukei keda, me vakavinakataki mada nomu bula, nomu icabocabo ni soro o iko, individually, your personal altar. Sega wale ga nomu vakavinakataka na nomu cabocabo ni soro vakavuvale, your family altar. Digidigi o iko na ulunivuvale. Okay? Vei iko na tama, iko na bete ni nomu vuvale. Iko na italatala ni nomu vuvale. Okay? Iko sa lesi, o digitaki mai vua na Kalou, mo cakava na icakacaka ni talatala ena loma ni nomu vuvale. Me vukei keda na Kalou ena yakavi vinaka nikua. Okay? Nomu vuvale, nomu bula vakaisoqosoqo lotu, eda gadreva taucoko meda lesuva ga na noda icabocabo ni soro. Ena rawa vakacava ya? Vakadua tale, e yaga mo vakavinakataka. Vakavinakataka. Yakavi bogi nikua, se bera ni dau masu, rawa ni tukuna, Turaga, keitou vakatusai keitou, keitou kila ni tou icabocabo ni soro sega ni taucoko. Sega ni me vaka na ka ko ni vinakata. Au sega ni tukuna oqo ni sa taucoko na noqu cabocabo ni soro ni vuvale. Sega, au ilovi au tale tiko ga na dina ni vosa ni Kalou. E yaga vei au meu vakavinakataka. E yaga vei au meu vosa tiko. E yaga vei au meu cavuta tiko na vosa ni Kalou vei iratou na luvequ. Baleta me taucoko tiko kina. Baleta ni sa na cavuta mai vei ira vakavuvale, sa na vukei ira na nodra bula yadudua. Ena mai vakavinakataka na noda bula vakaisoqosoqo lotu. Okay, au noqu masu ena yakavi vinaka nikua ena tikina oya, na Kalou me na vosa vakalougatataka, ceguva, ka me vukei keda tiko, me keda ivaqa tiko ena yakavi vinaka nikua. Kerea meda cuva sobu mada na masu, da masu mada. Jiova neimami Kalou, keimami vakavinavinaka vakalevu vei kemuni ena yakavi bogi vinaka oqo. Vinaka vakalevu Turaga, nomuni vosa keimami mai rogoca tiko. Ena veika e yaco ena ulunivanua Kameli, na noqu Kalou, na vavala Kalou. Ia keimami mai vulica tiko kina na dina, na ivalavala ni nona qaravi kemuni, nona torovi kemuni na nomuni tamata o Ilaija. Ka keimami mai dikevi keimami tiko kina vakaisoqosoqo lotu, vakavuvale, vakayadudua. Ke tutu e dua na ka me keimami vakayacora tiko, ia me keimami lesuva tiko neimami icabocabo ni soro. Neimami sa lesuva Turaga, taumada me keimami vakavinakataka na neimami icabocabo ni soro. Ni vukei keimami ena bogi nikua. Koya e kila Turaga ni gadreva na veivuke, au sa masu Turaga Yalo Tabu, ni vosa, ni vukea ena siga vinaka nikua. Ni vukei keimami vakaisoqosoqo lotu, vukei keimami vakavuvale, vukei keimami na iliuliu ni vuvale, vukei keimami vakayadudua ena neimami vakavinakataka tiko na neimami icabocabo ni soro. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni veimaroroi, vinaka vakalevu na nomuni veikaroni. Au masu Turaga mo ni na veisotavi tiko vei keimami vakaisoqosoqo lotu, na veivuvale vakayadudua, na medra, na kedra Turaga, na nodra mo ni sa veivakarautaki tiko kina ena gauna dredre keimami lako curuma tiko oqo. Keimami masu, keimami vakavinavinaka, keimami kerekere, Turaga. Sega na yaca tani, ena yaca ga ni Luvemuni o Jisu, ni misoro ka ivakabula dina e duadua ga. Emeni. E vinaka vakalevu. Noqu masu na Kalou me na vakalougatataki keda ena yakavi bogi vinaka nikua. Vinaka.